Béatrix Gainsborough vit naître son dernier petit-fils, elle fut folle de joie. « Il s'appellera comme son grand-père », déclara-t-elle. « N'est-ce pas un nom un petit peu long pour un si petit » demanda sa maman. « Rubbish, darling », rétorqua Béatrix. « Jacominus Stan Marlowe Lewis Gainsborough est un nom léger et gracieux qui ira à merveille à ce doux enfant. » Monsieur et Madame Gainsborough étaient si heureux de l'arrivée du dernier bébé qu'ils voulurent aussi faire plaisir à sa grand-mère. Ils prénommèrent donc leur fils Jacominus, tout simplement. On ne saurait dire précisément la date de son anniversaire, et pourtant Jacominus est bien né un jour précis, et précisément par là. Madame Gainsborough était bien cette maman-ci en rouge, et monsieur, vraiment ce papa-là, juste à côté. Mais quand on y pense, si Jacominus était né plutôt ailleurs, et un autre jour, et d'une autre dame plus loin, et de ce gars là-bas, Jacominus n'aurait pas été Jacominus. Il se serait prénommé Polycarpe, ou César, Agathon ou Byron, ou bien Léon, ou même Napoléon peut-être. Il aurait été plutôt celui-ci en bleu, ou la petite boule rose à pois là-bas, ou peut-être lui avec ses plumes, ou l'autre avec ses grandes oreilles. Il aurait pu être toi, tiens, pourquoi pas. En attendant, c'est bien de Jacominus dont parle ce livre et pas d'un autre. Jacominus a eu la chance d'être attendu et aimé par sa famille et ses amis, et ça l'a rendu fort. Pourtant, son père avait mauvais caractère, ce qui leur compliquait la vie à tous, et sa mère était bourrée de complexes, ce qui lui faisait dire pas mal de bêtises. Mais Jacominus lui-même avait quelques défauts, il faut bien le reconnaître. Mais ses amis Polycarpe, César, Agathon, Byron, Léon, Napoléon aussi. Ceux qui ont connu Jacominus dans son grand âge, c'est-à-dire tout à fait vieux, ont du mal à se rappeler qu'il fut aussi un tout petit. Or, Jacominus fut vraiment un tout petit. À cette époque-là, il aurait été difficile de savoir qui il allait devenir et de deviner quel serait son caractère. Il y a quelque chose dont on put s'apercevoir très vite cependant. Jacominus était souvent dans la lune. Et c'est certainement là-haut, dans la lune, qu'il fit aussi ses premiers pas. C'est sans doute pour cela qu'il eut la petite chute. Cette petite culbute de rien du tout, se rouler-bouler sans faire exprès. Cette ravissante petite bûche, sans bruit, sur le tapis. C'était un jour où M. Gainsborough boudait pour un rien. Un jour où Madame, mélancolique, songeait qu'elle aurait bien aimé le faire quand même, ce pique-nique. Un jour d'orage qui menaçait mais n'éclatait pas. Un jour où Polycarpe était peut-être un peu trop turbulent, là, en haut des 4 marches, celles qui descendent à la véranda. Et c'est bien là, du haut des 4 marches, que Jacominus prit cette petite bûche. À compter de ce jour, une de ses pattes resta toujours plus fatiguée que l'autre. Elle fit de son mieux pourtant, mais peine perdue, Jacominus garda sa patte folle. C'est ainsi qu'il appelait sa grand-mère. Un brin de folie ne fait de mal à personne, disait Béatrix. De cette patte folle, Jacominus ne parla jamais par la suite. On aurait pu croire qu'elle n'existait pas. Jacominus n'était pas très bavard. Bien sûr, comme à chacun de nous, une place était destinée à Jacominus dans ce monde. Il lui fallut du temps pour en être sûr, et encore plus pour la trouver. Jacominus en apprit un peu plus chaque jour. Il apprit à écouter, à regarder, à sentir. Il apprit à prendre le devant, à voir plus loin que le bout de son nez. Il apprit à réfléchir avant de parler, et à parler pour ne rien dire, ce qui n'est pas la spécialité des enfants. Il apprit à avoir confiance en lui et à être patient, particulièrement avec Polycarpe. Puis, il apprit à prendre des décisions, à se retenir de pleurer, toujours devant 12 Vidocq, et à se laisser aller aussi. Jacominus était petit, mais il aimait le grand. Il ne courait pas très vite, mais il était toujours assez loin. C'est-à-dire qu'il avait toujours l'air un peu absent, même quand il était bien là. Les autres lui criaient « Reste avec nous quand même !» Jacominus aimait aussi beaucoup rester avec les autres, surtout avec Polycarpe et avec César, Agathon et Byron, et avec Léon et Napoléon et tout. Et peut-être même avec Douce, là-bas.
Jacominus n'était donc pas très grand, ne courait pas très vite et, avouons-le, il ne sautait pas très haut non plus. Mais il ne s'en préoccupait pas beaucoup. Cependant, il subissait quelques petites contrariétés, bien entendu. Il ne parvenait pas à attraper une mouche, par exemple. Il se sentait incapable de réprimer un bâillement. Il n'arrivait pas à convaincre sa mère que la pluie ne mouillait que les autres, mais pas lui. Il ne pouvait pas obtenir de sa grand-mère qu'elle le laisse s'asseoir en haut des marches de la véranda. Et pire que tout, il ne pouvait pas passer tout son temps avec Polycarpe. Ni avec César, Agathon et Byron, et avec Léon et Napoléon non plus. Il fallait bien qu'il réserve quelques heures à ses leçons d'anglais, même si ça le chiffonnait pas mal. Alors, Béatrix Gainsborough lui faisait remarquer « Just a word of pain, sweetie ». Un monde de douleur, mon cher. Et comme Jacominus n'y comprenait rien, elle ajoutait « Celui qui n'a pas ce qu'il aime doit aimer ce qu'il a ». C'était une grand-mère bilingue, loquace et philosophe. Jacominus aimait tendrement sa grand-mère. Pour rien au monde, il n'aurait voulu contrarier Béatrix et encore moins lui faire de la peine. Jacominus aussi voulait être philosophe. Il renonçait donc aux mouches, à la pluie et à ses amis, et il retournait à ses cahiers d'anglais. Mais le livre d'anglais qu'il préférait, c'était le premier tome de Wallace MacGregor, Black Knight in the Night, le chevalier noir dans la nuit. Très vite, il sut donc dire « Fire and brimstone, look out, the Black Knight is approaching !» Enfer et damnation, prends garde à toi, voilà le chevalier noir. Il lui fallut juste un peu de temps pour améliorer son accent. En anglais ou pas, Jacominus n'avait pas toujours besoin de philosopher. Il y avait certaines choses dont il se fichait éperdument, alors que tout le monde semblait s'y intéresser pourtant. Lui trouvait bien mieux ailleurs, et il était heureux comme ça, c'est tout. Je parlerai l'anglais à la perfection et je monterai à cheval divinement. J'étonnerai mes ongles bien trop graves et mes voisines bien trop jolies, surtout Dosita. Je jouerai du luth avec brio, sans regarder les cordes, ni me prendre au sérieux. Tous riraient, car j'aurai toujours une bonne histoire à raconter. Un prince riche et sans enfants, charmé par mon talent, m'aurait légué sa fortune. J'offrirai de somptueux cadeaux à ma famille et à mes amis. J'en offrirai même à mes ennemis. Cela dit, je n'aurai plus aucun ennemi, car je serai aimé de tous. Je sortirai de l'embarras bien des gens. Je serai généreux, avec élégance et discrétion. Tous ceux que j'aime seraient heureux. Ils me devraient un peu de leur bonheur, c'est vrai, mais on dirait de moi, il a su rester simple. Je me montrerai courageux face au danger. On ajouterait, il est de ceux qui sourient sous la douleur. On raconterait qu'un jour, après une chute, je me serais relevé sans grimace et j'aurais fait « Fire and brimstone won't hurt a bit !» Enfer et damnation, même pas mal. J'aurais plaisanté en pensant ma blessure. À la vue de ma jambe blessée, 12 Vidocq auraient retenu ses larmes. On clamerait partout. Il a une classe folle. Et on aurait raison. À force de philosopher et de voyager dans la lune, Jacominus finit par parler l'anglais à la perfection. Avec un peu de temps, qui filait toujours, il apprit aussi le russe et l'italien, plus le corse et le latin. Un peu de perse et de kabyle. Et le vietnamien, disait Polycarpe. D'accord pour le vietnamien. Cela faisait tout de même beaucoup de langues pour quelqu'un qui parlait peu. Et comme il comprenait un monde fou, il partit un jour sur un grand bateau pour régler tout un tas de soucis là-bas au loin. Sur le bateau, il y avait Polycarpe, il y avait aussi César et Agathon et Byron, il y avait même Léon et Napoléon, mais Douce, elle, était sur le quai. Quel dommage, pensait Jacominus en la regardant. Partir sur place, c'est ce que j'aurais préféré. Jacominus croisa le chemin de beaucoup d'autres, ceux qui lui ressemblaient, d'autres qu'il ne comprenait pas, certains qu'il a aimés sans retenue, d'autres avec qui il se sentait bien, certains qui l'ont bouleversé, certains à qui il aurait pu donner sa confiance, ou d'autres dont il aurait dû se méfier. Un tas avec qui il a parcouru un bout de chemin, beaucoup qu'il a oublié malgré lui, et d'autres à qui il n'a jamais dit assez merci. Il n'a pas été gagnant à tous les coups, bien sûr, mais il a pensé qu'il ne s'en sortait pas si mal, en fin de compte.
Il y a ceux qui n'ont pas de veine et d'autres qui ont la poisse. Il y a ceux qui ne comprennent rien à rien et d'autres qui ne se rendent pas compte. Il y a ceux qui ne voient que le mauvais côté des choses et certains qui ne veulent rien savoir. Il y en a beaucoup qui osent rien dire, pas mal qui serrent les dents et un tas qui vont droit dans le mur. L'important est d'éviter d'être tout cela, s'encourageait Jacominus quand il avait des ennuis. Et quand il regardait le monde en face dans ses mauvais jours, parce que parfois on ne peut pas faire autrement, quand il savait les autres dans la peine, quand les séjours dans la lune et la philosophie ne suffisaient pas, quand Polycarpe ne le faisait plus rire et Agathon n'avait rien à raconter, quand César et Byron n'en pouvaient plus et Léon et Napoléon pas davantage, alors Jacominus n'était plus très sûr de ce qu'il disait. Et non, il savait plus ce qui était important. Il était triste, c'est tout. Alors oui, il a trouvé la vie méchante, parfois. Un jour, la grand-mère Béatrix, qui avait toujours un tas d'idées, invita la famille entière dans le cimetière le plus joli du monde. C'était pour son enterrement. Comme chacun sait, les enterrements sont sur la liste des choses tristes, et peut-être bien en numéro 1. Dans le plus joli cimetière du monde, Jacominus ne disait rien, et ne pouvait presque plus penser non plus. Il ne pouvait que sentir. Il sentait Wallace McGregor qui soupirait à ses côtés. « Miss you, my sweet little granny. Tu me manques, ma petite mamie. »« Tais-toi » ordonnait Jacominus au Black Knight, et il se retenait de pleurer, comme il avait grandi. Mais il sentit autre chose ce jour-là, aussi. Il sentit qu'il aimait Douce Vidocq, de toutes ses forces. Et bien plus tard, il put le dire franchement, « Fire and brimstone, il était du tonnerre cet enterrement !» Jacominus a beaucoup attendu. Il a attendu son tour, son heure, son jour, le signal du départ. Il a attendu d'en savoir plus, d'être plus fort, plus riche, plus beau. Il a attendu Douce. Il a attendu qu'elle le regarde, qu'elle parle de lui et qu'elle lui dise oui. Il a attendu d'avoir le courage. Puis, il a attendu encore 3 fois. Une fois Niels, une fois June et une fois Mona. Alors, il a attendu de savoir faire, d'y arriver, de comprendre. À cette époque, Jacominus, qui était bien descendu du grand bateau, monta dans le train. Le train-train de tous les jours. Mais le train-train allait vite. Il fallait apprendre le russe et l'italien à June, le corse et le latin à Niels, et le perse et le kabyle à Mona. « Et le vietnamien » demanda Polycarpe. « Oublions le vietnamien » rassurait Douce. « Et l'anglais, quand même » protestaient Léon et Napoléon. Mais plus personne n'écoutait. C'était la cacophonie. Alors Jacominus n'a eu plus beaucoup de temps pour la philosophie et tout le reste. Il est vrai qu'il y a un moment où ces nuits eurent plus de fantaisie que ces jours. Allons donc. Voilà qu'il me faut dormir pour rêver maintenant, se demandait Jacominus. Autour de Jacominus, la cacophonie durait. Alors que Niels se mouchait dans son oreille, il distinguait Polycarpe qui rappelait « Voyons, voyager sur place est ta spécialité. » Derrière June, grimpé sur sa tête, il entendait César encourager « Pas question de laisser tomber !» Et quand Mona reposait son sifflet, il percevait Agathon qui expliquait « Voilà que tu ne vois pas ton bonheur tant il est grand. » Et faiblement, très faiblement, à travers la chanson des 3 petits, il devinait Léon qui se moquait « Tu vieillis, mon pépère !» Et Douce qui riait « Tu ressembles à ton père quand tu boudes !» Tout ça énervait Jacominus au plus haut point. Or, c'était exactement ce qu'il lui fallait, s'énerver. Et peu à peu, il se sentit ragaillardi. Ainsi donc, tout en devenant un peu pépère, Léon n'avait pas tort, Jacominus retrouva sa grande forme. Il ne partait plus aussi loin, et il ne partait pas beaucoup plus. Mais désormais, il savait dire à ses amis combien il aimait être avec eux. « J'ai tout compris, expliqua-t-il. On change, le temps passe, c'est ainsi. » « Quelle forme il a !» s'émerveillait Léon. « Il a vraiment tout compris !» admettait Napoléon. Jacominus n'attendait plus rien. Il profitait, et c'était bien.
Comme on peut s'en douter, Jacominus, qui avait commencé tout petit, avait fini par se trouver tout à fait vieux. Il courait encore moins vite, sautait encore moins haut. Il commençait même à redevenir tout petit. Il disait plus rien du tout. Il gardait ses forces pour le plus important. Entendre encore un peu le souffle du vent dans les arbres du parc. Se souvenir du bruit de la pluie sur la véranda. Évoquer les cris des enfants dans la cour de l'école. Percevoir les petits pas mouillés des mouettes dans le sable à marée basse. Il voulait retrouver le bruit de la foule les jours de grandes courses. Le claquement de l'ombrelle de 12 videurs. La sirène du bateau qui quitte le port, les pas fatigués de ses amis dans la neige, le chant des chardonnerets dans le plus joli cimetière du monde. La robe de douce qui s'accroche aux fleurs du chemin. Encore un peu de pluie sur les pavés. Encore les petits pas, les pleurs, les rires de June, Nils et Mona. La musique de ses rêves les plus étranges. Et puis le gros caillou qui résonne un été dans le pierrier de la montagne. C'est ça, le plus important. Et quand il se concentrait vraiment, il lui arrivait même d'entendre Wallace McGregor lui glisser « Fire and brimstone, you get it right, Jaco, you got it right !» Enfer et damnation, tu as bien raison, Jaco, tu as bien raison. Vinrent un jour et une année de printemps, un jour dont on ne connaît pas la date, vraiment. Un jour où Jacominus pensa « Je n'ai pas été un héros et ma vie a été simple. » Ce fut une petite vie, vaillante et remplie. Une bonne petite vie qui a bien fait son travail. Je t'ai bien aimée, ma petite vie. Tu m'as donné une petite bûche, une patte folle et du fil à retordre, mais je t'ai bien aimée. Et ma vieille, sais-tu, tu valais rudement la peine d'être menée. Et ce fut aussi le jour où Jacominus, tout doucement, s'endormit sous la montagne.